Бүгүнктен сагылан 60 номердәк стер оғы спортивный скулатыгар баскетболга семинары ыдыллар. Икки күннәк семинары Россия төләк тренеры, Себеске союз спордын мастера Дмитрий Шакулин онна 2-нче сыллах төрек оғыларға баскетболга, Россия чемпионатын кыйлаға Илшат Миляев ыдыллар. Тірәхін месте дегер бігі ұстар бөлік бүтілелер бұға Себеске корреспондемыт Евгений Тойтонов тақсыр. Евгений, дарабо, үйерек қайдақ бұғыла ақбара турары, онна толыру программаны сұрды дәрі. Евгений Мақтал, санатабын стерх оғы спортивный кенеттен баскетбол көрінгігер ұтылар. Өрек туғынан корреспондент Евгений Тойтонов кәпсәйті.